Good morning. Nakitang, kitain nyo, dahil lang nga naibasa nga nakatader tayo, agreklamo tayon. Kasano nga tatirigat ni Apo Isos, iti dahito nga napasamak niya, pinabaklayan dati cross, dinuyok dati bakrang na, tinuptupraan da, kinuronaan dati sait, inlansadan, tukkulan da kumapajito lang na, ngam na tayo matan, ngam awan ti reklamo nga nangagken ni Apo Isos. Nagtungpal, haan na nga impapilit jay kayat na, sinurot na, ti pagayatan ti ama. Tatay, rugyan tayo dahito liturhiya tayo, naguurnong tayo talikod. Benendisyonan tayo dagiti ramos tayo. Inwagayway tayo, dagiti palma. Ti ramos, palma. Dagiti palma, iso nga dagita bulong ti bayabas kada bulong ti kuhaan nga maibilang aramos dagita palma. Dagitay palmera, nyog, anaaw, dagiti kasla paset ti palma. Kaya no kitaan tayo, da tayo a Pilipino, na bilag ti bulong kada tayo. Amin a bulong, kabailan tayo a pagagas. No, agsakit ti tiyan tayo, at daray di bulong nga, bulong ti masitas nga, ikabkabil dati danum anapudot nakapapait. Iso ti ba inumda kada kami, umimbag. No cancer, diyan mo, pito-piton sa dayjay. Pito nga ba bayubana, pito nga diyaka mo, panawil, pito asabawil, diyaka mo pa na niya dagiti kabkabil yun, pito nga niya dagiti yung balingag tangatan Basta pito-pito kiti salsalud-sudi kiti apay madino agwalo. Diyaka mo ano sino mga albularyo tinang ibaga, pito-pito. Nagsakit ta tiyanta anak mo, magidadang ka ti bulong ti inya nagayan. Laso na, idennes mo, agbubosog, agas day jayan. Nagbilag ti bulong kanya tayo. Ado na kita'y bulong nga, dan sabi na tayo ibagbagayong kontrasikog. Na Diyos ko, nyar aramidin day taa. Nga dali ti bulong nga tumarinda kontrasikog. Amuyo day tayo bain-bain, makahiya. Ibagadan sa di nga kontrasikog. Diyak amo ano kas ano. Ngam pampanunutak. Kontrasikog na talaga day jay. Apaya, no kanuno alaam jeramot aging gajibulong, ang rem, haang nga si kang babae ti mang tumar, manginom. Jay lalaki. Na inuman na, daras ka no nga sumikil, ngam no nasagid mo, aglupay-pay kas labulong ti bain-bain, kontrasikog nga talaga. Siyempre, ang agsikugan ata. Sumikil ka no ngam no masagid mo, agbain. Kitain nyo. Iso, kontrasikog nga talaga. Ngamhan nyo, ang ibagbahan nyo, ang aramatin dagita nga bulong na pangkontratisikog tamadi niya. No biag ako biag madidaya hanga isurot isimbaan kinda tayo Kristiyano haan nga mabalinday jay basol nadagsen a basol kinagado dagiti bulong nabilag ti bulong kada tayo adu dagiti bulong nga talaga nga gamiten tay amin oreno da kami ayan mi ka dandani amin nga bulong mabalin nga pagagas ti sugat no nya di umuna nga makitam no nadunor ka ti kumpay peritam sa kaidepel itapal maawan ngumnukit kita dayta iganyo nga ramos tata iti pamati tayo isunsa ti kabilegan nga bulong nasumrek ka ti balay da tayo nga panatikaw nasumrek ka ti balay ti may sa Kristiyano adda nakasabit a ramos wenno saan mapangkadya ayan ti altar ti may sa balay adda nakakabil a ramos dagitay dadduma, amin aruangan da, adda nakapagkat aramos. Kaapaya ka no, dayto yun ati kabilgan, kunada, kimatla ti di babales, ngam datay nga Pilipino, kaya tay nga paksyaten takimat. Wow, ramos lagaya, mang kamakimatan. Umay kumatakimat ka, busik, kunana kanya, da ramos na agsubliak. Kaya na nga papanawon takimat, diya mo ano kontrakimat, apay kasano kontrakimat mataramos.
Kakuna mat uri ka makontran takimat, kani bakit mo ka guruod? Uri ka naman nga ramos ta, kontraum takimat ka manipod bigat, aging rabi ka guruod mo ni bakit mo, awan Dahil mo unag taguruod isulat ta nga iso. Kakuna na, nga dapat mangibagang kontra kulam. Anya ko mamot tibibiyang taramos, ije kulam. Kadi dya unag tibalay dya mangkukulam. Dya mo na nga barangay agpili kayo, irugay dya patik nga dya San Antonio, pinigsaan power. Dya mo na sinno kada kayo. Lahamot awan ti mangkukulam, dya siya ako personally, dya mamati, malaksid no ipadas yo kanyak, ngamsakbay ka nga umay, ako palsiitang kay mutten Dabala, kontran sa jibala, dya mo haan nga di dya ti topic tayo. Kada tayo kung natayo kontra, at dapat mangibaga nga kontra aswang, kontra anya na ganan, adya ka mo, basta nagado da jay pangontra tayo. Ngam nukit kita mangagpay so kung na dapat dagiti daduma anting-anting. Ay kanagsiyatan, inton sumangpot kayo, ipuoryo taramos yon, iti laok yun di kape yun, da inuman nyo, o di natural nga kung kagontra ti kulaman. Ngamaang nga day dyan. Ano kita ang mga agpaiso, no adda ti Ramos, ti ibagbaga tayo no ti Ramos, ni Kristo, ti Ari. No adda jiruangan mo, kayat na nga sa uwan, ni Kristo, ti Ari, daytoy apagtaengan. Amin asumrek daytoy marinada ni Kristo, amin na umaiti daytoy abalay, idanon da ni Kristo. Adda pay la makulam, adda pay la aswang no kas jeti panagbiag tayo nga ni Kristo ti agar-ari iti lubong tayo ti unag ti pagtaengan tayo. Talaga ang iso kapigsaan nga bileg tayo, anting-anting tayo nga talaga nga maan ang anting-anting nga dayti kung kunayo nga kadaanan. No iso ti armas tayo ni Kristo di unag ti pagtaengan, talaga hana tayo nga serken ti dakes. Haan na tayo master di unag ti pagtaengan ti dakes, no ni Kristo ti agar-ari iti day ta pagtaengan. Isugarod nga tata iwagayway tayo ni Kristo ti ari mi. Kanagsaya at aday ta nga pagtaengan no ni Kristo, kas ano nga ti ay pagtaengan kay iso ti ni Kristo ti ari. Nga simbolo dagita cross kada ramos yo, adama nagpabless ti cross kada ladawan nan. Ni ay ni Kristo ari ti kinapakumbaba. No adda ramos mo, adda cross di balayo, kayat na nga sa unday, iti apagtaengan, napapakumbaba, awan tinatangsit. No adda ramos mo, ni Kristo, imuntar mo, di altar mo, iji ayan tiruangan mo, kada adigim, igalot mo, ibagbaga na, iso ti ari ti kinapudno, hanggang agbibiyag aswitik. Ikarkarigatam ti agbiag analintag, uri agkamalika. Kita ti pagimbagan ni kabsat mo hanggang agom. Dahil ti ibagbaganan ni Kristo ti arim, awan ti hanggang nga naturay nga agom, hanggang nga napakumbaba ka. No ni Kristo ti ari tayo, kuna tayo, iso ti ari ti ayat. Ti panunutan dahit nga pamilya, kintibiyag dahit pamilya, ayat, haan nga managing bubukod. Haan nga jibuk-bukod mo nga pagimbagam, ti ipapilit mo, tati ayat para kadagiti kakabsat mo. Iso nga no addaramos mo, kayat na nga saon, agay ayat ka nga tao, ta surusurutem nga rod ni Kristo. Agay ayat ka nga tao, ta di nga rod Kristo, ti pagbalinam nga ari iti biyag mo. No, imuntar tayo, dahi ta nga ramos tayo, ihawid tayo. Diyan mo no nangalaan yung tinsamula ng sip-sip akan nyo data gaputa nakita mga nakaramos dagita kakadwa mong ko timukol kamatan oray no andiyak amuma dit ang bulungan kaiyawid tayo kayat na nga saon ikarkarigatan tayo ti agbyag anadalos na lintag nga agserbi dahil ti ibagbagana dahil ti aramiden tayo ang tatay lagi pun tayo triumphant entry kung nanadayay nabalay ging isasarrak na po Isus Jerusalem. Anya ti kayat ng aramidan. Inaramid dagiti tattao, winayaan da di pagnaan na, nagsipak da kadagiti palma, inwagayway da, DJ kagayda, inyap up da ije asno, inyap up da ije dalan na, winayaan da. Kakuna tayo mat itibagbagi tayo, haan nga makastrek ni Apo Isus, iti puso, iti pagtaengan nga iso ti ari, no,
nakaramamot ti gura, nakaramati kinatangsik, nakaramati sakit tinakam, nakarama nga managing bubukod, nga jay kaya mo ti ipapapili mo nga, jay la ti ammom kasi kalatta ti usto, hammo kayat nga waknitan, haan ang agari ni Jesus dita, pusom. No nakarama ni Apo Jesus, haan nga makastrek, kinamaterialismo nga tila pampanunutan tayo ka sa nikwa kwarta ala pa haan nga makastrik ni Apo Jesus isugarod nga waknitan tayo daytoy kwaresma kuna tayo isu ti panangwaknit kadagiti madi panangikat kadagiti madi nga nagyan ti puso tapno agtali na ed ni Kristo tatarugyan tayo daytoy na Santuan a Domingo Holy Week na Santuan a Lawas winakwaknitan tayo, iyad-ad datay ti agkararag. Inwagay-way tayo ni Kristo nga iso ti ari tayo, kunatay nga rudang ka, dayjay triumphant entry, isasarek na, agtutuok, haan nga sumrek iso na di Jerusalem, tapno makigubat ka mga bakhaan. Sinarakusok na ti panagtutuok, tapno da tayo nga tattao ti maitanok. Sinarakusok na ti ipapatay ti triumphant entry kunanahaan nga nagbalin nga ari nga naturay haan sinarakusok na ti patay tapno datayo nga natay iti basol maaddaan iti biag nga agnanayon mairanod iti nadyusan a panagbiag iso nga rod nga sinarakusok na ti panagtutuok aging nga ti tao na itanok dayjay ti kay papanan na iso nga tunggal iyawid mo day tangaramos mo tunggal iwagayway mo iwarwaragamog mo ni Kristo ti ari ti biag mo tunggal makitam na sumrek ka di balayo ibagbagam ni Kristo ti ari ti kinapudno ni Kristo ti ari ti ayat ni Kristo ti ari nga nagbalaygi iti ayat na kadatayo uray po kanam tamaysa nga buungan nyog nga igabor mo nga ramos mo baklayam nga umaipables kanyak no tapusom ka na tangsit no tapusom ka na naagom tapusom ka managing bubukod tapusom ka nyanagan tila pampanunutan na kakinamaterialismo ay awan mama ay dayta aramos iso nga waknitan tayo winaknitan tayon iwaragawag tayo ani Kristo ti ari tayo iso ti sangka ko natay kumaitibiyag tayo agbiag ni Kristo nga ari dito'y puso iti pagtaengan iti gimong iti pagilian tayo